армысыздар, құрметті көрермендер. Биылғы жыл біздің еліміздің мерейлі жылы. Біздің елімізде ассамблеямызға 20 жыл толып отыр. Мерейлі жылдың қуанышында ортақтасып, өзімнің арнауымды арнадым, қабыл алыңыздар. Асқақтай бер ассамблея. Ассамблеяға 20 жыл елімізде, бақыт шаттық орнаған жерімізде, өзге демей құшағына қапсырған кең бауырмал қырмызыдай төрімізде. Мүшесі бар құрамында 394 оның, мақсаты көп алға қойған көп сенім, жүзден асқан этностың басын қосқан ассамблея 20 жасқа толды бүгін. Татулық бар елімізде бірін-бірі сыйлаған, бастамасын бастап отқан ел басымыз сыйладам. Қыран саңғар төрімізде нәртанда жай табылған өзге ұлтқа әрі қашан. Елімізде тыныштықты сақтаған, жұртымыны әркез дәйім мақтаған, өзге ұлттар басын ем жақтаған ел басымыз мұна біздің ол адам. Шашау шашпай ұлтын мәңгі қорғаған, құшақ ашып өзге ұлтты сыйлаған, бауырына басып бәрін жинаған ел басымыз мұна біздің сыйлы адам. Аз болса да көптей көрсін ұл елім, оқу орным мына менің жүрегім, ассамблея алқасынан кем түспей татулықты өз ішінде сақтаған, 21 ұлтты өз бауырындай баптаған, кем көрмеген ешбір жаннан ешқашан, баласында